background. Cotton buds. Teko. Last lang po. 10. Kung hindi na ginagamit. Ay, hindi. Palitan ko na. Lima. Ano? 3 times 5, 15. Sabi daw dapat na yan. Nawala. Tig, ano ba, tig, ano sa, ano, nahiling ko sa YouTube. Kaya nagbaba na ngayon so gasolina sa ibang bansa. Ano po nga important? Dili nga sa Pilipinas, dahil Lalo kita, pasito, no? Pero nagbalik na sa dati, bago. Di ba, pero mga hanggang 16, no, pero Bago nag, anong presyo ng gasolina dati? So, bago pa nag-ira. Oo. Pero 50 garo, bago pa nag-ira. Nakapagpalagkaw baga ang presyo na uminabot na 100 plus, so, dahil sa gira. Pero bago mag-gira, garo labi 50 man sa nakaitaw. Pira na ngunyan sa gasolina? 70 pa. So, mga 70? 70. Oo, 70. 20 pa ang dapat na ibaba, dapat. Tama ka na. Di man sana ini pasir ko. Oh, yun. Napundo na so, arabasan doon sa Yun, ay, da. Nakadarakop na. Hindi ko na. Iba kaya talaga pig-arabasan. Dahil makitawa, no? Yun. Kumbaga, pwedeng dahil kasaranin. O yan, kaya mga arog ka na pintuan, madali man bukas, ha? Yung tao, arog sa Sungkit man sa nabaga. Pero is okay kaya talaga sa harong, pag naglipat ka, pag dati nang may arog ka, palitan mo tulos sila. Sa, pwedeng sa mga nagtrabaho ka, may duplicate, tulos-tulos baga. Dahil man dapat yan na pag nilipatan mo kaya harong. Kung dating nakakabit dyan, dahil mapagaliw. Pagaliw, mapagaliw. Sa barato man, ha? Minsan, di ba, kana ba, oo, yung sa DIY. Oh. Isa basal sinta. Dai, doble, doble lang. Yeah. Pababa ang ano, pababa. O paarog ka. Pababa. 25. 25. Ini, solo. Back to back. 120. Wala dapat sa, so, sa lugar. Ano ba yan? Ay, papatay ka lang, ah. Dali, maubos. Wala naman. Wala, ano, camel. Ano ba color? Sing. Color. Oo na eh. Okay. Di mo ba na mga anak mo yung mga puta? Tingin mo, saan yan mga anak mo? Saan mo? Saan mo? Saan? Sa ilalim ng higaan. Oo, sa ilalim ng higaan. Doon ang mga anak. Dai? Ano siya iyan? Hindi, ang kinakusog mo ini. Kinakusog mo? Ay, pa man. Are. Ako man. Bildo mo na? Bildo mo na? Baka mapasok ko pa yan, ha? Hindi, huwag mo na dyan. Baka matigbukan na yun. Bukas pang pinto. Xerox po. Tigduruwa po. Ah, tigduruwa. Pwede sa dito, pag-iwalay tayo sa upon, ba't pag-ibaw tayo? Hindi po, magkaiwalay. Okay. Tigduwa, ma? Oo. Wala pa, sir. Tres. 24. May 50 ka dyan? Out na sa tray. Potato chips. Open ko. Yan ang potato. Ate. Hotel na ang mga ini. Hotel na. Hotel. Hotel na ba? Oo. Kaya ako, pag-irakay, 18. Ay, 20. Barato pa nga, di ba? Yan. Baliktad. Pang-snack yan. Di ka maka... Dito mo na lang ilagay mo. Ayan lang pala, eh. Wala, wala. Ayan lang tayo. Yelo, tabi. Pero, Mapa-print ako, Pab. Print? Iyo po. Ano? Yung mga bagay ba na sabi niyo po na grade 4? Ano yun? Pang-kinder? Pang-grade 1? Ano yun? Oo, eh. Tara. Pinaglaog tayo, singko. Ha? Pinaglaog, singko. Iyo, sabi. Ha? Iyo. Singko? Iyo, sabi. Ikaw ang pakarayo. Thank you. Tapos na? Ha? Wala na? Hindi, hindi na pagsarado mo. Mainom ka? Sino inuman mo? Ano, yelo na. Kaya pag-arog ka na, pinalik mo pa, naglabo niya. Pinag-inom ko. Dapat tayo magbuntis ka. CJ. Pwede mo sabihin. Ano, ito? Dito ito, dito. Hindi, basta sa ano, baklaw. Ito na, bumuno daw, may check yun. Hindi. Parabal. Hindi yan nag-apply. Green. Grabe. Yung pira ko, 950. Sige, labas kamo, patay kamo. Sabihan na kamo dyan. Sige, apas. Sige. Sige. Bilang ka. Boom! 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 Ano? Ang buhay mo, ang buhay mo. Oh my God! Oh, yeah! Sige. Sige. Bubog. Boom! Ganda ng suwat. Basta kamo sa oo, puta, may pinanggagadan, may sa oo, sabi ko sa inyo. Straight, straight again. Straight again. But can. Kasi ubusin nindo na bambu ko kung makaligtas kamo diyan. Sakatan kamo kan sa bambu, mas hindi sa bambu. So, ano, anong ito na, ano, hoodie? Prayer base. Pwede man prayer base. Ano siya, same? Ha? Same. Okra. Okra. Ginawa na ako. Yung bulok. Guys, lyrics. Check. SMA. Dalaga. Ayos. Roger. What the fuck? Mas demonyo yun sa kuya, oh. Demonyo. Bracket pa. Putang ay, putang lugar, no? Pader? Ano ba? Sweet book ini. Si. Ay, ibugo. Patay pa akong kwarta. Patay pa akong kwarta. Napakaray. Wala pa talaga, patay pa akong kwarta. Patay pa. May ulo ako. Paano ako tawag? Ayun, nakabalik. Pero hindi mo lang kasi, ano kasi ba? Totoo. Totoo. Nagputok-putok. Oo, yun. Oo. Pero may, bichara ko sa'yo, nagputok-putok. Mahilig ako Moonglow. Mahilig ako Moonglow. 356 feet. Sir. Yan. Boom! Di ako talaga. Ba, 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 ba. Nawara. Parang minute, minute pa rin. Oo. 136. Uy, wala. Ikaw, ikaw, ikaw. Ito, nagtitipid ko sa Hindi mo nakuha, nakanin. Dapat. Graphics. Eh, ano na siya na so dito, Bryce. Yan ang pang-take mo yan. Yan ang pang-take. Ha? Sira. 10 man eh, 10. Ano sa ano?